Jadi awak menghadapkan diri sujud kepada Allah, merasakan hadir Allah tuju awak. Kehadiran Allah tu ma'a tapakaru pi sifati wala tapakaru pi zati. Tapakurlah kamu tentang sifat aku, kata Allah, jangan kamu tapakur tentang zat aku. Kalau sifat tolong pikiran, tapi kalau zat jan, kalau zat Allah laisa kamitsli syai'un wa huwas samiul basir. Tiada seumpama Allah sesuatu jua. Jadi nak dipikirkan apa? Sifat Allah. Tapi yakinlah ibu bapa, kalaulah timbul kita di sifat Allah, lah di situ sekali zat Allah. Kalaulah taraso manih, jangan ditanya anjo gulo lepak. Lah nama ni tutu gulo. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibin nabiyil ummi al-habibil aliyil qadri al-habibil jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainihi min jamalika wa qalbahu min jalalika wa lisanahu min lazizi khitabika. Kita muliakan, kita hormati kepada buya kita yang telah memberikan wejangan tausiah agama nan sabana kaji nan diagiahkan kepada kita, hidup nak dipakai, mati nak ditompang. Mudah-mudahan apa yang dibaca beliau tak amalkan di awak dan bisa berkumpul nanti di hari kiamat menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kepada seluruh buya-buya selaku alim ulama, imam khatib bila maulana, tahu alal dengan aram sarato sah dengan batal, suluh bendang adat limbago, suluh nan bapatang mati palito dan bapatang padam, dua-duanya baca min kitab nan taga rintang jopi tua, baca hayo saja dari dunia bendangnya sampai ke kampung akhirat. Kemudian pemuka adat para angku nenek mama nan bapucuk sabana bule baure subana tunggang di Anjuang Tinggi di Ambagadang, seluruh kita yang hadir pada malam kini, ketek dak dimbo-namo, gadang dak dimbo gala, tasungkui dia tok tatanai di lantai talingkuang di dinding yang ambo hormati. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sampai kini kita masih hidup. Kan yo nak? Orang nan tua daripada awak lah banyak nak mati. Awak sampai kini kan hidup jo baru. Ajan cameh pak pembagian mati lai dapat sekali seorang. Yo baamang ko ka orang jo nan diimbawa awak jan rusuah. Sabantalai kabawa lu ka dipanggil orang lain. Sebab kematian tu kan tak tahu nawak dah. Kadang-kadang rancak jo di malam kini ko nyopak. Besok pagi lah tiba jo orang main bawan. Ibu nambah sandar ditunggak tulah dulu kece. Iyo jadi caliak lo kece ko iyo lo beko. Iko contoh lah. Kemudian salawat dan salam kepada Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang qada aina ya sauqan wali taibata zarfata isqan fa ataitu ila habibi fahada ya qalbu wa rifqan salli ala Muhammad assalamu alaika ya Rasulullah assalamu alaika
mudah-mudahan di hari kiamat nanti kita ditunggu dek Nabi dengan syafaat. Amin. Allahumma amin. Kita nanti boko kini rancanakan yo ka masuk sarugo sadoe pak. Nado badie ka masuk narako. Singgah di narako sabanta. Jadi rancana kataruih masuk sarugonya. Walaupun tinggalna sumayang. Anak jale sarugo dulu. Mudah-mudahan alhamdulillah. Sebelum kaji ditaruhan, ambo meminta maaf. Talabiah dahulu kok tasingguang awak de ambo. Lagi ambo maaf pak. Sebenarnya nang kaji nang dibaca buya tadi lah tamalanju itu de awak insya Allah lah menunggu sarugo Allah madiri kiamat. Lah menunggu mah. Ya tak. Sebenarnya ndak na satu ambo buya nak jadi masalah naleh. Sebab nak dibaca kaji kan itu aja nya. Ya tak. Jadi alhamdulillah dek karena kita jobuya kola samo di siko amo dibaca jo sagene mana dape kan yo na dek buya ko nyo besok adolo jadwal nanambo pun ado pulo abalio mungkin ado di Padang ambo di Pasaman Barat lewat Simpang Ampe. Jadi berkemungkinan mengaji kuabi lewat Jolubu Aluang langsung ke Pasaman Barat. Besok pun baca ramah juga kan yo mangku ambu ambek capek mano tahu ku adoh lui ku dulu tadi buya sudah buya cara mah asa paru ku kadilelang lo sudah tu mangku ambo tu mangku ambo capek tu ahala tapi ku adoh keperluan la buya bako sesuai dengan tadi tu ndak jadi masalah kita lah samu mengerti kalau dosen terbang ku harus takah ko kayo na jadi buya lah kiruan ng buya na mirip Roma Irama tadi akini yang bawa sobok bau nang kece orang lah ya do pulo. Alhamdulillah bahagia kita basobok dengan ulama. Jadi kita ko ibu bapak putiak menjadi buah tu masak ko dape ne guru-guru na mengaji ko salai dengan kesalahan ulama lah mangko terarah umat mandanga kaji kan yo na tapi ibarat bakecek tadi saja terminal di ayah pacah ala maha ongkoh ka Padang kalau ulama samu ulama la pacah balah alamai umai centang parenang kasudahannya semakin diube semakin sakit semakin diube semakin sakit semakin diube semakin sakit dukun namo be la sakit lo abakal kalau lah dukun na sakit pinang sinawa anyu ilir tasampang di pambeloan ujung jopangka na bagi si buho di tengah na kamay doan marasai umat marasai rakyat kasihanyo na kabatanyo iya daw adirin wal adirat rahimakumullah. Jadi sebelum mengaji ambo minta maaf lai dagi ambo maaf pak lai dagi ambo maaf bo. Alhamdulillah sampai sudah tentu bagi ciambo jolai ambo kalah kene maaf hanya kan yona hadirin wal adirat rahimakumullah. Kita di dalam hidup dan kehidupan kau lah selesai kita berjuang 1 bulan di dalam bulan suci Ramadan lah. Kalau kita pandang ibu bapa sekalian rahimakumullah, bulan yang sangat dimuliakan Allah yaitunya Ramadan. Bulan Ramadan. Sainggu kelebihan Ramadan anak kecek Nabi. Iza kana akhiru lailatin min Ramadan bakati samawatu wal ardu musibatan li ummati Muhammadin. Apabila Ramadan lah mulai di ujung-ujung, menangis langit, menangis bumi karena umat Nabi Muhammad dapat musibah. Rasul bertanya kepada sahabat, ayu musibatin iya ya Rasulullah? Apa musibah itu ya Rasulullah?
sainggo langit jo bumi manangi. Rasul menjawab, zahabu Ramadan, umatku ditinggalkan oleh bulan suci Ramadan. Terjadi gempa, langit bumi tidak pernah menangis. Terjadi berbagai macam bencana, langit dan bumi tidak pernah menangis. Tapi ditinggalkan oleh Ramadan, langit dan bumi mengatakan umat Nabi Muhammad dapat musibah. Menangis langit jo bumi, cuba bayangkan. Tapi walaupun seperti itu Pak Bu, janganlah kita menangis ditinggalkan oleh Ramadan, karena tahun besok masih ada bulan suci Ramadan. Tapi menangislah kita andaikan umur kita tidak sampai di Ramadan tahun esok. Kuna kita tangihan Ramadan pai, jangan menangis, besok tahun besok akan ada Ramadan. Nang kita tangihan Ramadan patang ibadah indak cukui, kironyo Ramadan besok umur indak sampai. Kona membuat kita menangis. Lah bisa kita jamin basobok Ramadan tahun besok? Bisa? Ndak bisa. Lagi mau caliak warna nanti mau kini ko. Iko ragu kagaknya kau. Iya tu, piambo ndak menjamin tu Pak, ndak menuduh lah dah. Karena kematian ko dah ke kan yo dah. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian ibu-ibu dahulu. Oh sama aja ya. Anak jale sampai aja mati. Sehingga wajar Nabi mengecekkan, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan latamannau an takuna sanatu kullu Ramadan. Andaikan umatku tahu, kata Rasul, kelebihan bulan suci Ramadan, niscaya umatku itu mencintai supaya satu tahun itu Ramadan keseluruhannya. Ndak satuan ndaknyo bulan yang lain doh, dialah puasa joka satahunannya. Ku umatku tahu kelebihan-kelebihan dalam bulan suci Ramadan banyak. Tapi dibaca jo sakete salah satunya ada sakete, tapi itu sebagian kecil. Di dalam kitab Syar'atul Islam, hadis riwayat Ibnu Umar diterangkan, khusus Ramadan Pak, kalau ndak Ramadan ndak jadi. Anak kece Nabi dalam hadis tu, apabila seorang manusia bangun di tengah malam di dalam bulan suci Ramadan ingin bertahajud, waktu mulai jago dari tempat tidur, malaikat memanggil kita, bangun, bangun, Allah memberimu rahmat yang banyak. Awak bangun, waktu jago sampai tidur tu langsung berdoa kepada Allah, Allahumma a'tihil purusal marfu'ah, ya Allah berikan kepada orang ini tempat tidur yang lebih empuk daripada ini. Di mana? Di sarugo. Tu doa sampai tidur awak. Kemudian kita pakai baju, sudah dipakai nan baju ko pun berdoa lo kepada Allah. Doa baju awak, Allahumma a'tihi min ulalil jannah, ya Allah berikanlah kepada orang ini perhiasan nanti di dalam sorga. Agiah perhiasan, tu doa baju. Kemudian kita pakai terompa atau sandal, sudah dipakai terompa ingin berwuduk, terompa aku berdoa puluh kepada Allah. Doa terompa awak, Allahumma thabit qadamahi ala sirati yauma tazilul aqdam, ya Allah tetapkanlah dua tumit orang ini sewaktu menempuh jembatan siratal mustaqim, yang mana di waktu itu banyak tergelincir beberapa tumit. Tumi orang banyak nan jatuh, bala buat masuk ke dalam neraka. Anan orang ko tolong tatapkan ya Allah. Iko doa terompa awak. Kemudian pai kita berwuduk.
pas masuk ke dalam kamar wudu, kamar tu berdoa lo kepada Allah. Doanya atau kulah kita mendoa kepada Allah, Allahumma a'tihi min akwabil jannah, ya Allah berikanlah kepada orang ini gelas di dalam surga. Tu doa kamar mandi. Kemudian kita berwudu, sedang berwudu, air wudu itu pun berdoa kepada Allah. Doa air wudu awak, Allahumma ta'ir'u minaz zunubi wal khataya, ya Allah sucikanlah orang ini daripada segala dosa dan kesalahannya. Ba'a bantu air wudu jatuh ke bumi, seperti itulah andaknya dosanya jatuh daripada tubuhnya. Aku doa air wudu. Sudah berwudu, kita solat. Sedang solat, rumah kita itu berdoa kepada Allah. Doa rumah awak, Allahumma wasi' qabra'u wa nawwir ufratahu wa zid rahmatahu. Ya Allah, luaskanlah kubur orang ini nanti, sinari liang lahatnya, tambah-tambah rahmatmu untuknya. Iko doa rumah awak. Sudah solat kita berdoa. Sedang berdoa kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa panggilan Allah? Ya abadi, minka doa wa minnal ijabah, minka su'al wa minnan nawal, minkal istighfar wa minnal ghufran. Wahai ambaku, engkau berdoa, aku yang mengijabah. Engkau meminta, aku yang memberi. Engkau meminta ampun, aku telah mengampuni dosamu. Anta abadi wa ana, anta abadi wa ana rabbuk. Engkau adalah ambaku dan aku ini adalah Tuhanmu. Coba bayangkan dalam kitab Syaratul Islam, sekali berupa alun tahajud tiap malam, sekali tahajud, tapi khusus di dalam bulan suci Ramadan. Kau dicuba di bulan kini, adakah seperti itu? Tidak ada lah ibu bapa. Ini salah satu kelebihan dalam bulan suci Ramadan. Ala selesai itu, mangko kita minal aidina wal faizin, daripada kembali dan daripada keberuntungan. Jadi minal aidina wal faizin ko, walaupun bahasanya sederhana, indak seluruh orang yang bisa mengucapkan. Kalau ndak satu puasa di Ramadan, qiyamul lail malam, yang iko ndak boleh menyebutmu. Ndak boleh. Kenapa? Minal aidin artinya daripada kembali mereka. Yang kembali kuba banyak. Kalau kembali tubuh dan kembali roh, ada dua. Kembali tubuh, mulai kita dilahirkan dari perut ibu, kita ndak ada berdosa, kita ko suci. Setelah kita dewasa, lah pandai pulau babuek dosa, lah banyak dosa dikarajokan. Kiranya datang hadiah Allah, datang bulan suci Ramadan, beribadah kita malam, berpuasa siang, sehingga dosa itu diampuni di Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakhrujul mu'minu min zambi kayaumin waladathu ummuhu. Keluar orang beriman daripada dosa bagaikan dia dilahirkan dari perut ibunya. Ba'a bantu bayi yang baru lahir, tangka tulo barasiahnya awak balik indak badoso. Iko yang dikatakan kembali. Tu namanya kembali tubuh, kembali indak badoso, bagaikan bayi yang lahir dari perut ibu. Kemudian yang kedua kembali ba'a, kembali roh. Kalau dosa kita lah diampuni, maka roh kita adalah suci. Kalaulah suci roh kita, maka sanang tubuh di bawah madukkan diri kepada zat Allah nan mempunyai diri.
adisikum mangkulama kita beribadah merasukan anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka, bahwa menyembah kamu akan Allah seolah-olah kamu melihat Allah. Jika kamu tidak mampu melihat Allah, sesungguhnya Allah melihat kamu. Jadi awak menghadapkan diri sujud kepada Allah, merasukan hadir Allah tuju awak. Kehadiran Allah tu ba'a tapakaru pi sifati wala tapakaru pi zati. Tapakurlah kamu tentang sifat aku, kata Allah, jangan kamu tapakur tentang zat aku. Kalau sifat tolong pikiran, tapi kalau zat jan, kano zat Allah laisa kamitsli syai'un wa wasamiul basir. Tiada seumpama Allah sesuatu jua. Jadi nak dipikirkan apa? Sifat Allah. Tapi yakinlah ibu bapa, kalaulah tiba kita di sifat Allah, lah di situ sekali zat Allah. Kalaulah taraso mani, jangan ditanyuan jo gulo lepak, lah nama ni tutu gulo. Kalaulah taraso masin, ijan diimbau jo garam lai, nama sin tu garam. Iya tak? Walaupun tu buah garam tak nampak, tapi kok lah taraso masin lah di situ garam tubuh. Walaupun zat gulo ndak ada, tapi kok lah taraso manih lah di sinan gulo tu. Iya. Kalau lah taraso kita jo sifat Allah, lah di sinan sekali zat Allah. Karena azatu wasifatu wahid, zat dan sifat adalah satu, dan sifat ko berdiri di atas zat. Kalaulah merasukan zuk dengan Allah, jo sifat Allah, insya Allah di situ sekali zat Allah. Zat pada Allah, rahasio pada kita, sifat pada Allah, nyawa pada kita. Lain merasukan gerak-gerik nyawa di dalam diri awak, keluar ke dalam, berarti kita lah ada di dalam sifat Allah. Kalaulah merasukan jo sifat Allah, lah di situ tu zat Allah. Manyonan zat Allah, tolong. Kalau aku ingin mencari aku, tolong hilangkan keakuan yang ada di dalam diri kamu. Kalau sudah lenyap keakuan kamu, maka itulah aku. Kok lebih pandai awak? Cubalah. Piko tangkah ko bantu duduk ko nak Tuhan ko dapat. Iya tau. Ko jali sadana ko. Manyo Tuhan di mawujud awak di sinan ado Allah. Kini awak la wujud ado Allah Taala ado. Mana awak ko dicaliak nampak diimbau babu ni di awai taraso jali sadana. Ko na awak. Nan Tuhan mano atuna kecenya. Carilah aku, mencari aku dengan aku. Kalau ingin tahu kamu siapa aku, hilangkan keakuan yang ada di dalam diri kamu. Kalau sudah lenyap keakuan kamu, maka itulah aku. Aku lah ndak taraso jo awak sama tu dengan Allah, atuna Tuhan. Tapi tak bisa dianggap pak, karena Allah mukhalafatul lil hawadis. Jangan lagi. Indah. Yod. Ba? Iyo na nambo mengaji na sabantanyo pak na nagila jamarah kan iyo na. Itu. Jadi itu nan kembali. Jadi di siku kita marasuanlah taraso dewa jos itu insyaallah tuna minal aidin. Kemudian wal faizin, dan keberuntungan. Beruntung bagaimana? Karena ujung daripada Ramadan la'allakum tattaqun, mencapai derajat takwa. Koklah dapat takwa dewa, mangko kita termasuk orang beruntung. Beruntung awak. Jadi kalaulah beruntung sia orang yang berpuasa dan bertarawih. Iko ndak satu puasa tarawih indah. Inyoh lo dulu pak membaca buya minal aidin wal faizin kece. Tapasu wano je le pak. Bawa le ka manjawab dibaca na be koko tabuka lo. Oh rahasia kan itu ha. Tapasu diterima yo mohon maaf lahir dan batin. Itu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi de awak nan basamo ala itu mangko dijalin tali persaudaraan.
Mangkuado namanya istilah Indonesia alal bi alal, artinya lapeh dengan lapeh. Antara adas kita jo kita ndak ada lepak labis. Iya tak? Piadolo halal bil haram pak. Ha. Lainnya lah basalam tapi di dalam bagomok jo baru. Tu halal bil haram. Adolo haram bil halal. Di luar nak muat bermaafan tapi di dalam lah barasiah. Yang paling bahaya haram bil haram. Siang bertukar malam berganti. Tahun lah bertukar pula tapi ndak mau tegur sapa. Nak mau saling sapu menyapu. Aku nampak yang babayo. Kata Nabi, la yadkhul jannata man qati'a, yakni qati'ur rahim. Tidak boleh masuk ke dalam surga orang yang saling memutuskan, yaitunya memutuskan hubungan silaturahmi. Ibadah kuat, tahajud nak panah tinggal, puasa sunat Senin Kamis, sumayang duha setiap pagi, tapi jodun sana indak basapuan. Maaf Pak Bu, terundur masuk ke dalam surga karena alai pambawe banana tinggal. Contoh Pak, Bapak ingin ke Solo, ada keperluan. Contoh, ya, kapalo mudo lah tiba, wali nagari lah datang. Oh, bundo kanduang lah sampai, pemuka adat lah tiba pulau, pemuka sara lah tak kumpul, lah cukui kasadonyo Pak, tapi sayang sakete oto pambau banana ninda ado. Lai sampai awak ke Solo. Jadi pambau itulah jalin hubungan silaturahmi. Itu. Sehingga Nabi di dalam hadis lain mengatakan kun kaliyaden wala takun kal ainen. Jadilah kamu seperti dua tangan, janganlah kamu jadi seperti dua mata. Ba'a dua mata, mancaliak sama mancaliak. Kan ya? Kalau lalok samo mamiciak. Kok maengong samo maengong. Berarti karajonyo samo, jabatannya sama, jadwal bekerja pun sama, tempatnya juga berdekatan. Tapi jangan ditiru kata Rasulullah. Kenapa? Mata ini tidak pernah tegur sapa. Sakit mata kiri, panana mata kanan macam kawannya sakit. Laya muah mata kanan ko keluar macam kawannya sakit. Sakit mata kanan pernah nak mata kiri menjengok? Tidak pernah. Jangan tiru seperti itu kata Rasulullah. Tapi Rasul menyuruh kun kaliyaden, jadilah kamu seperti dua tangan. Ba'ana tangan, bersalaman dengan ulama tangan kanan, bersalaman dengan pejabat tinggi negara tangan kanan, menerima gaji tangan kanan. Bekola basobok nak kalapuak nak kabusua, mangko salamayan dek tangan kiri. Kan yo panahnya bercakap, panahnya bertengkar, tidak pernah. Tapi tangan ini memang setia. Sore tadi tangan kanan menerima gaji bu, pai kapasa di Bali jam tangan siana memakai, bahagian ke tangan kiri. Coba bayangkan, iku nak memanggak ke goropak mampacalian. Aiko nak menerima gaji sia, membali jam tangan sia, magia piti ke orang menjual sia, nan memakai aqua kunan tangan, gata-gata sebelah kanan kiri tanpa diimbau garwe, gata-gata sebelah kiri kanan tanpa diundang tibolo magarwe, gata-gata keduanya sama bisa.
Saguruah-guru ari nang kapa dilawi juo, sarusuah-rusuah ati nang gata digarui juo. Ayah meninggal induk mati, awak menangis siang jo malam, sadang menangis kudua tagata, walaupun menangis nang kudua digarui juo tu karajo tangan. Kalau ikut ditaratak ku apa nama mereka? Ampu. Ya, ko nambah ibarat pemimpin. Sabuk inyo nang gadang. Ako. Manan sabada pemimpin. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tu di dahan nan kamaimpo ataupun rantiang kamacucua. Tahu di kato nan basilang, tu di bayang kato sampai sarato yang dengan gendiang. Balun bakile Allah bakalam bulala sangko 30 alun dilie Allah tamakan rasulah tibo di dalam tubuh aku nyokwa. Dan kau tunjuk karajo manunjuan. Tak mungkin orang manunjuk tak akor pak. Pasti manunjuk atua. Kan yo nak ko ibaratkan angku-angku niniak mama. Nan bapucuk sabana bule baure subana tunggang di anjong tinggi di ambagadang sandi andiko di dalam kampung tampuk jo tangkai di dalam nagari nan ba umpamu kayu gadang di tengah koto baure di bagom mantan badahan cupak jo gantang barang tiang bari balabe babungu rimbun juadai babuah katunan bada dape basana di batangnya dape basimpu di ureknya gantungan cupak nan duo pertama cupak buatan kedua cupak usali kapai tampe batanyo kapulang tampe kababarito aku nyokwa nani kau ada orang menyebut jari mati ada orang menyebut jari malang ikonan ulama dia tidak ke mana-mana tapi ada di mana-mana aiko kau karena ulama lah mangko tahu kita dek Tuhan. Karena ulama lah mangko tahu kita dek Nabi. Ulama nama jakan kaji, ulama nama mau sampai kepada Allah. Siko mangko paralu kita baguru. Kun ma Allah fa illam takun ma Allah fa kum ma kana ma Allah fa innahu yusiluka ila Allah. Adalah engkau sampai kepada Allah. Jika engkau tidak sampai kepada Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai kepada Allah. Orang itu yang menyampaikan engkau kepada Allah. Kunang guru. Nah, nanti kau jari aga, jari mani. Kuna orang kayo. Kok kama mali cincin kita patui ampu dulu negeri Bali. Pasti jari aqua. Kui nak memangga ke pak mampacalian. Kan kau. Kunan jari mani orang kayo. Kok sampai kita menjadi kayo alhamdulillah tapi tolong sambah menyembah dalam adai tali batali undang-undang tasabui babului mani tapakai baso jobasi saratu yang dengan gend yang baramu adat sopan santun. Tapi ada kayo ku tidak boleh ditiru pak. Piti banyak saku bajai nanda capek kereta bairi. Ari hujan payung bakapi bini ampe lalu di musaji. Kok kadi musaji jo lalu kana ampe na rumah pak. Ancaklah seorang tepi dunyian. Ai kau. Nani kau? Kalingkiang jari nalimo ko mana paling ketek? Kelingkiang aku nan ibu-ibu nang ketek kau. Mama kau taman nuang ibu. Dek ketek tu. Walaupun ketek bukan main pak. Balasi kalingkiang juampu mana-mana. Kadio tu berapa hebat kepemimpinan seorang manusia. Siapapun hebat pejabatnya, jangan coba-coba main dengan kelingking. Jatuh di buahnya. Yo beda. Memang sejarah yang membuktikan Julius Kaisar tunduk kepada Cleopatra. Siapa Cleopatra? Perempuan. Napoleon singa daratan Eropa, the Lion of Europe, luas kekuasaannya, hebat tenteranya, bertekuk lutut di bawah kaki Margaret Yesepin. Siapa Margaret Yesepin? Perempuan. Siapa yang dorong-dorong Nabi Adam memakan buah khuldi? Digoda de setan iblis
lai tagoda Nabi Adam dicubo de Siti Hawa ba'a mana santiang iblis daripada Siti Hawa. Jadi kalau goda mangoda dia teh ibulih mahine pak pi mau bu ibu jamberang kambo bonan bo sabui Siti Hawanya kayo no. Kalau laba kumpuan na limo ko pantang kusui indak selesai pantang karuah indak kajaniah kusui nasi di dalam piring cibo ba kumpuan na limo ko barasiah po indak cibo pemimpin cie jole na muah bilo nasi ka bihe pak toni ni mama jo bilo ka bihe nasi atau lama jo manyake cakeh yo take ko ha kalau la bakumpu na limoko insya Allah la falaha ila bil quwwah wala quwwata ila bittihadah ittahidu. Tidak bisa dicapai satu kemenangan tanpa dengan kekuatan. Kekuatan tidak akan bisa terwujud tanpa dengan kebersatuan. Ittahidu kata Rasulullah, bersatulah kamu. Aikonan surah Al-Albi halal. Oh kalau berbeda di antara kita boleh, tapi maaf bu pak, jangan akhiri dengan permusuhan, tapi akhirilah dengan senyuman. Boleh berbeda kita silakan, tapi jangan permusuhan kita akhiri. Akhirilah dengan senyuman. Lah dikaji dek guru kita tadi, Imam Maliki gurunya Imam Syafi'i pernah selisih pendapat Pak Pakaro Razaki. Kece Imam Maliki ai Syafi'i, razaki ko kalolah de awak de Allah, ndak paralu kita lai mencari. Di rumah jo lah duduk tiba. De jauh de Syafi'i, oh dak bisa do buya. Walaupun razaki ko lah de awak, ayo bakureh jo awak mako kadape. Oh ndak amuah do Syafi'i. Kalaulah rezeki awak kana gunung de awak bakar jolai lah tibo jo tunyo oh nak bisa buya walaupun de awak yo bakar jojo dulu mangko kadape akhirnya ndak putih pertikaian tu do pak Imam Syafi'i minta turun pai pulang pailah Imam Syafi'i pulang. Sebelum sampai ke rumah nampak orang sedang di sawah, ditolong orang ke sawah de Imam Syafi'i. Sampai sore pak sawah ko selesai. Setelah selesai Imam Syafi'i pulang, datang orang punya sawah, mam ko gaji imam nan sehari ka. Ditarimu di Imam Syafi'i tapi nyo mengecek seorang pak akan yo tu sabananya pitih ko lah rezeki ambo de Allah, tapi ku ndak bakarajo ambo sabanta ko nan rezeki ku ndak katibo kadake ambo no. Berarti ambo betul Imam Maliki salah. Ambo ndak kapai pulang dahulu do sebelum didudukkan kajian iko. Babalia Imam Syafi'i balik. Syafi'i kalau mengaji ko bukan main. Babalia nyo balik ke rumah gurunya. Sebelum sampai ke rumah Imam Maliki, Imam Syafi'i membeli anggur 1 kilo. Karena gunu anggur 1 kilo untuk guru Imam Maliki. Aku batangka lupa. Tapi dan anggur dibalian juga. Nak jadi masalah. Dibalian untuk guru. Sampai ke rumah Imam Maliki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa tu? Ambo buya Syafi'i. Apa juo de angku lai tibonyo kamari balia. Manjale yang kaji pagi tadi buya. Ba aja leh kajinya. Aku buya. Ambo batu buya salah. Ba lo salah ambo Syafi'i. Atarimolah anggur ko dulu buya. Ku anggur ko 1 kilo untuk buya ko. Alhamdulillah. Ada dua lah Syafi'i. Siap buya. Ba batu angko Syafi'i. Koma pitih buya. Tahu ambo itu pitihnya. Nan pitihku de Allah lah untuk ambo ko buya. Tapi ku nak bakaraju ambo tadi menolong orang sedang di sawah. Nan pitihku nak katibo kambo dah. Berarti kan yo bakaraju dulu mangko kadape rezeki. Galak Imam Maliki.
iyo batu engkau sapi dek bakara jo dulu mangkau dapat rezeki, tapi nana bodoh dua jo saja tadi je tibo jo anggur sakilo kamari galak puluh Imam Syafi'i. Jadi Maliki galak, Syafi'i boleh kita beda pendapat, tapi akhiri dengan senyuman, jangan akhiri dengan permusuhan. Anak kita nak memakai mana betul kedua-duanya, tapi lihat situasi dan kondisi. Hal ini disarah di dalam kitab Al-Hikam, Sarah Mutu Manikam Al-Hikam, Syekh Abil Fadal Muhammad bin Ahmad bin Ata'il bin Abil Karim bin Ata'illah Hasan Kandari. Beliau pernah berkata, makam itu terbagi dua. Yang pertama makam tajrid, yang kedua makam asbab. Mana makam tajrid? Samato-mato datang daripada Allah. Ibaratkan ulah cinta manih, indah inyo na mencari rezeki do, rezeki mencari inyo. Kalau tiba makam kita di situ silakan, berarti betul pendapat Imam Maliki. Tak perlu kita bakureh do pak. Tapi yang kedua 20 makam asbab. Nana makam asbab basabab mangko menjadi babiji makonyo tumbuh kulu sayin bisababin. Kok takah ko kita iyo bau sao kita dulu mangko kadape rezeki. Kok masih di situ makam kita, berarti betul pendapat Imam Syafi'i. Jadi caliak makam sorang-sorang. Iku awak pak lajaleh makam bau sao. Abah tiru-tiru lo makam Imam Maliki menunggu je. Aja ni pak buwe pak kurui galang-galang dalam parui. Picayolah. Anak ini makan. Jadi kok jangan sampai kita berselisih. Kemudian hadirin wal hadirat rahimakumullah, silaturahmi kita bentuk apa lagi antara kita dengan kita, atau orang tua dengan anak. Aku sambung kaji guru kita nanti tadi juga, kalau sampai anak tak tahu di orang tua tu sangat berbahaya. Sebab ridallahi ridal waliden, reda Allah, reda kedua orang tua. Kalau tidak reda orang tua doh, Allah tidak akan pernah meredai kita. Cuba bayangkan, walaupun gantian putih biang kata buat de Allah, tapi Allah tidak akan reda bagi manusia yang tidak diredai oleh orang tuanya. Ada cerita cie pak, Akabah sahabat Nabi. Akabah sebelum punya istri sangat santun kada ke induk. Orang tua ibu ayah telah meninggal, sanak beradik kakak tidak ada, sangat hormat. Setelah dapat istri, Akabah ko menjadi dayus. Dayus ku apa? Mananga etongan bini nanda elok. Kedua-duanya itu kalau nak tobat diopor ke dalam neraka. Kirwe dapet lo dinyo istri ko nanagak kurang sehat pak. Keceknya dahulu bujang silakan jo orang tua. Kini Allah babini nado cerita orang tua lai. Abini nak dikuriha lai. Kirwe tamakan pulo de Akabah ndak adolai mencaliak orang tua. Coba bayangkan. Seorang perempuan iku mengangu neraka jahanam. Coba kita pikirkan ibu bapa sekalian, susahnya suami kau awak nak tahu dahulu dah. Peras keringat banting tulang orang tua menguraikan suami, awak nak tahu. Busu anye dulu suami dari ketek, orang tua ko menyalamaian. Kinilah barasiah Allah gagah dapet de awak. Kenapakah anda putus antara dia dengan orang tuanya? Ini yang paling bahaya seorang perempuan. Dapet bana di bini Akabah tu itu pak. Akabah lah patua lo kabini. Ndak ada macam ibu lain. Karena ibu ada anak, sayang ke anak, etongan tahun ingin melihat anak. Pergilah ibu ke rumah Akabah. Pas masuk ke dalam rumah sedang duduk, bergotong royong Akabah dengan istrinya mencaci maki induaknya kok. Dicaci maki sejadi-jadinya. Sehingga nak tahu ia matu keluar bu.
Labasa pipi dia ayam mato tapi dia anak mengecek batangguang jua. Bekulah kadapi ayam minum ke rumah anak, malahan ayam mato dan di dalamnya keluar. Nah jadi nak di luar masuk ke dalam dah. Baba lihat ibu pulang. Hitungan tahun 2 tahun yang akabah ku indak juo takana sang ibu dah. Indak juo namuah maliek. Tapi de ibu satu-satunya anak hanya akabah bilangan 3 tahun baca lihat juo anak. Kalau tadi pak sampai ke rumah, kalau kini sampai di pintu rumah langsungnya cacar de akabah jo istrinya tadi. Sainggu perasaan ibu waktu itu bak bumi di oyak gampo colawi dia laut topat. Indak raso di tubuh badan lepak. Bajalan pulang sadang bajalan tasungku na ye mato nak muah baranti keluarnya. Mangko dihubungilah dengan air mata antara rumah akabah dengan rumah sang ibu. Ampie tibo di rumah dia awai dado de sang ibu. Mangko habilah hati kepada anak. Talabuahlah kato-kato dahulu yo ambo mempunyai anak. Kini ndak adoh lai habis akabah di dalam diri ibu. Ndak do cari to baranak. Ayolah saling indak caliak mencaliak. Akabah tidak melihat sang ibu dan ibu tidak melihat sang anak. Kenapa? Karena di ibu ku marasuan anak ndak adoh lai. Ndak ba di nyola nyopui di dadonya. Tapi suatu kali peristiwa saki akabah kobo sakinya sakaratul maut. Tapi ambo ndak pandai mencubuan takah buya tadi dah. Ambo mengaji takah tu kalau buya tadi kan nampak bentuk kematian bentuk enak. Nampak tanda pandai walaupun inyo halun kamati tapi caru itu dapet deh. Berarti lah dia suan-suan dia baliau. Kalau dia ambo dak pandai ambo dah. Sekadar basuh tak itu je lah. Koko disuruh lah ambo cubuan buya. Ba atas sakatul maut tu ambo lah buya Roma Irama tu balik. Kan inyo namanya buya tadi nak maksudnya mirip Roma Irama nak. Jadi ambo sabuin lo karakenya. Nyo dia do bajanggui. Alhamdulillah ya. Jadi sakaratul maut yang sahabat inyo cari Nabi, tolong dipanggil Nabi. Datanglah Nabi ke rumah akabah. Pas Nabi datang, sahabatku masih hidup nak akabah ini orang tuanya? Masih ya Rasulullah, tolong jemput sekarang juga. Mengapa pandai bininya tadi pak? Lai pandai memelok, orang tuanya nak dicari dek Rasulullah, bukan istrinya. Pai sahabat mencari ibunya sampai di rumah sang ibu. Bu, betul tak ibu orang tua akabah? Kalau dahulu yo, pi kalau kini ndak lai. Bu, tolonglah ibu lihat. Akabah kini sedang sakaratul maut. Kecek Rasulullah ibu caliak kasinan dulu mengko selesai. Ndak ada cerita akabah lai wahai anakku sahabat. Ndak ada cerita. Kalau jo akabah lah habis. Dulu ambo mempunyai anak, kini ndak ada lai. Apapun terjadi anakku tidak ada. Kanolah padiah dia tibu ko pak. Babaliklah sahabat ko balik. Pas sampai di situ, manyo orang tua akabah ko wahai sahabat. Keceknya ya Rasulullah, kalau dahulu iyo inyo orang tua akabah, tapi kalau kini indak lai. Indak lai. Anak kecek Nabi, wahai sahabatku, tolong japui balik kini kecekan Nabi memanggil, mengundang. Kalau ibu nak mau datang, Nabi langsung menyapui ibu kamari. Tolong sabui seperti itu. Siap ya Rasulullah. Pai balik sahabat kau. Bu, yop. Iku ibu diundang dek Rasulullah.
Kalau ibu nak nama pai kini, Rasul banana kamanyapui ibu kamari. Akece ibu, kalau undangan Rasulullah ambo akan tibo. Tapi kalau melihat akabah, cari tojo akabah lah habis. Terserah ibu lah, yang penting ibu mau datang. Jadi bakame akhirnya berjalan, tiba di situ, sang ibu menyampaikan salam kepada Rasulullah. Rasulullah menjawab salam ibuku tadi. Silakan ibu duduk, ya. Bu, betul ibu orang tua akabah kok? Kalau dahulu iyo ya Rasulullah, tapi kalau kini tidak lah. Bu, ibu kan nampak akabah sakratul maut. Iyo tidak ba'a-ba'a dia yang bodoh ya Rasul. Kalau ibu tidak memaafkan akabah kok, kami harus membakar akabah kok. Harus dibakar akabahku mangko kamati. Kalau naknya seperti iko jonyo, wahai ibu, silakan bakarlah. Iya, ambo kan dah ibu je dah. Dahulu kini ambo di akabah nak ada hubungan do ya Rasulullah. Kami bakar bu, silakan. Kemudian membana Rasul, bu, tolong ibu maafkan akabah ko bu, walaupun satu kali. Ndak ada cerita di akabah ya Rasulullah. Anak ambo ndak ada lagi. Dek kanulah padiah di dalam dado. Karajo anak juminan tu. Akhirnya disuah dek Nabi sahabat mencari kayu api. Carilah kayu api. Bacari laba kumpulkan di muka rumah. Allah tak kumpul, sahabat naik ke rumah, ya Rasulullah, kayulah kami kumpulan, tinggal mai duit napi lagi. Pasca di duit napi, maengong Rasulullah kada ke ibu ko, bu, mohon bu, maafkanlah akabah ko bu, kalau nak kami bakar. Silakan bakar ya Rasulullah, ambo dak ada hubungan dengan akabah. Akhirnya disuruhlah sahabat duit ke napi. Lah mulai nyalo api ko tadi, sahabat main bawa dari bawah, ya Rasulullah, apilah kami duian. Maengong jo balik Rasul ko kadaki ibu ko, bu, mohon bu, satu kali sudah bu, tolong maafkan akabah. Tidak ada lagi ya Rasulullah. Tidak ada di akabah ya Rasul yang dimaafkan anak akabah ko, ndak anak ambulai. Oh seperti itu bu, iyo. Kemudian sahabat sebagian naiklah ke rumah, angkatlah akabah untuk turun. Naik sahabat ke rumah, diangkat akabah. Sudah diangkat ke mambau, macam dia jo Rasul ke ibu ko balik, bu, maafkanlah akabah ko bu, tidak ada ya Rasulullah. Akabah ko nak anak boleh. Akhirnya sahabat silakan bau. Angke ibu ko tadi tiba di pintu rumah, stop dulu, maengong jo balik Rasul ke ibu ko, bu, sekali bana jadi bu, tolong maafkan akabah. Indah aduh sakit juo di akabah li Rasulullah. Dahulu anak mungkin indah. Berarti dibawalah de sahabat turun. Pas mulai sang akabah dibawa turun, tabayang di induk sakit malah hianana. Tabayang di induk nostalgia dengan anak sama saudara. Barlain bajalan wakatunyo ketek, sadang bakara jua wak tinggalkan demi anak. Kalau inyo buang air silakan awak berhenti makan asal anak barasiah. Kalau sampai inyo mau pakaian, silakan awak dingin jo kain basah asalkan anak memakai baju. Tabayang nostalgia lama dengan sang anak. Kiro-kiro 2 langkah lagi ka masuk api, langsung ambu ibuku dari rumah turun. Pas mambu, stop ya Rasulullah. Di stop di Nabi, langsung nyopangku akabahku di sang ibu. Wahai anakku sayang, buah hati limpo bakuruang. Memang ikolah satu-satunya anak ambunya ya Rasulullah. Sudah ibu akui anak ibu sudah ya Rasulullah. Sudah ibu maafkan sudah ya Rasulullah. Tolong bawa anakku kembali ke rumah. Bisiko talabuah kaji pak. Walaupun sayang anak kadake induk sepanjang panggalan, tapi sayang induk kadake anak sepanjang jalan. Lah dibawa ke rumah, ditidurkan seperti biasa, bu.
sudah ibu maafkan, sudah ya Rasulullah, memang Akabah inilah anakku satu-satunya. Langsung Rasul membaca la ilaha illallah, Akabah juga membaca la ilaha illallah. 3 kali kalimah dibaca, Akabah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Coba bayangkan ibu bapak, tak tu prosesnya kalau ndak reda orang tua kawan. Aikuna perlu ditanamkan ke dalam diri kita. Karena kita bukan mati kai duit, kita adalah hidup ka mati. Iya tak? Kalau mati kai duit awak tak jadi masalah. Iku awak hidup ka mati. Kama pai hidup kobo na mati selalu mai kui. Na mati ko nak pernah tinggal. Kama jo hidup ko pai na mati tetap mai kui. Kenapa? Sebab sudah mati hidup ko langsung inyo mati ko. Ndak ada selingan lain dah. Kalau ndak mai kui kama pai itu tu payah lo main bawah. Tu mangko mati ko mai kui ni duit yo kama pai. Kini kan hidup ya sadua nanti bawa ke jana. Ana mati ya dulu si ko. Nyo tetap mai kuian hidup ko. Sebab sudah hidup mati. Nampak yang dakik jo hidup ko adalah mati. Kama pai nyo ikuyan apa nak tinggal. Adik awak di sekolah mangko mengaji. Silakan gagal menjadi bupati, besok bisa diulang lagi. Silakan gagal menjadi anggota DPR, besok bisa diulang lagi. Tapi kalau gagal kita caro mati, nan ulangnya ndak ada oleh ibu bapak. Kanu jatah hidup sekalinya. Kok gagal awak na sekali kini kobo ndak ada carito. Maratok mai di dalam kubur memikirkan untung para sayang sama so dia teh dunia indak mangana hidup ka mati. Kini nasi lah menjadi bubur, ba'a caro ka mambali anyo ka nasi balik. Kok kayu bana balik ke bumi, tubuh lama tok binatang badal babulu. Ba'a carwe awak ka mengaji. Urang bakaki dua, awak bakaki empat. Ndak ka mungkin mengaji. Jadi menurut ambo takah buya kita tadi, tuan cak acok-acok kita panggil kemari. Sabuk mahajaan cara mati itu nyo pandai. Jadi takana aja dawa hidup ka mati kayo na takana aja dawa hidup ka mati. Kalau kaji di zaman kini ko hidup ka mati. Ndak ada le na mati ka hidup ndak ada carito. Ko hidup Allah ko tinggal mati je lah. Kayo na ai ko na perlu kita persiapkan. Sebab ba dia teh dunia ko kita ndak ada nang kakak. Lai banamo kullu nafsin za'iqatul maut. Ai kolah gunoi kita mengaji. Di awal tadilah muawai nan kaji nan pertama na ndak panah di lupuan kaji ketuhanan. Sabok setiap hari awak berurusan jo Allah. Mahangu awak jo roh Allah. Iya dah. Bernapas awak dengan roh Allah. Kita hirup udara Allah, tinggal di atas bumi Allah, balinduang di bawah langit Allah, rezeki dia Allah. Jadi kita berurusan jo Allah ko setiap waktu. Itu mangko itu ba'awak nandake jo Allah. Celialah kita memakai punya Allah, hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama basar kalam. Bernamu sifat ma'ani nan tajali di diri awak tu Allah nan punya. Nado nan punya awak do kini awak pakai sampai 50 awak kadake Allah. Sampai 5 awak kayaknya hayat Allah, ayat aku, hayat Allah sendirinya. Nado awak nan punya hayat do pak. Kalau kita nan punya hayat mangana muah kita mati. Hidup je awak. Ko bama ko muah mati bagai tando dak awak nan punya, urang punya tiba menyapui, urang mananam tiba mencabui. Adi sikulah kita mengerti wasona kita pakai ke punya Allah. Adik punya Allah nan Allah tu lebih dakik ka punyonyo daripada awak memakai punyonyo. Jadi ayat ko ayat Allah berarti idui awak ko pak lebih dakik idui awak ko kepada Allah daripada awak nan idui. Tangkah tu dakik Allah jo awak sebab punya jadi di awak sampai di sini lalu merasukan zuk karib kita dengan Allah murakabah akrabiyah. Ia merasukan daki jo Allah Ta'ala tu awak. Sebab Allah nak punya dak awak. Nak dia nak punya awak.
Celera ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sendirinya. Ndak ada dua jawab dah. Kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sendirinya. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sendirinya. Sama Allah, sama aku, sama Allah sendirinya. Basar Allah, basar aku, basar Allah kan sendirinya. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sendirinya. Lenyap sipai aku, nyatu sipai Allah. Pada umpilahi, baka umpilahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Dan punya kita tak ada. Tak ada awak. Itu mangku awak perlu mutu ampusakum qabala antamutu. Matikan dirimu sebelum kamu mati. Sabalun awak mati, tolong dimatiin diri. Muka suitnya ba'a, pulangan dulu sama sui duit ko kepada Allah. Sabalun rohayat awak datang nanti. Pulang kepada Allah. Tolong pulang kini dulu. Nyatuan sifat ma'ani di dalam diri awak tu, indah awak nampunyo do Allah nampunyo. La yakin wa Allah nampunyo, jo punyo Allah tulah kita menyembah Allah. Adisiku kajinya, carilah aku mencari aku dengan aku menyembah aku. Adisiku awak makanya awak ko di pasambahan. Di pasambahan ko ba nan kasa dijadikan kepada nan alui. Carunyo ba bukan pisau na masuk saruang, tapi saruang na masuk pisau. Tubuh nan kasa kembali ke tubuh na batin, tubuh na batin kembali kepada Nur Muhammad, sampai terjali sifat zat yang bernama Allah. Aku nak kita resek dalam diri kita. Doa keluar, doa masuk. Aduh doa lah. Kau apa semayang banyak? Aduh doa ni cakap. Abah keluar kita joro Allah, ba'a masuk kita joro Allah, keluar meliputi sekali alam, ke dalam memenuhi sekali runggu, amanan alam mana runggu. Tolong kita resek dalam diri awak. Insya Allah mudah-mudahan makulama kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi mudah-mudahan batukar besok. Waktu awak lahir awak menangis orang galak. Mudah-mudahan nanti silakanlah orang menangis, kau dapat awak galak. Aku harapan awak. Jadi ibu bapa sekalian borasa lah banyak kaji yang dibaca. Itulah kaji awak dulu pada malam kini. Buya tadilah mengaji, ambo lah banyak pula kaji dan ambo baca. Kanyang awak de kaji pada malam kini ko. Kalau ambo caliak piring sawah sangeneknya, padi nak dibanding namanya. Kayo nak kalau tiba dek balabo rancak awak sangenek di pada banyak pak. Lebih banyak dapat pembagian seseorang kayo nak. Tapi kalau tiba kabar rugi, iyo rancak awak banyak. Sangenek seorang awak bayu sudah satu kan itu jadi itulah kaji dahulu dari ambo. Mudah-mudahan berkah. Ambo sesuai pulo dengan cerita guru nan tadi. Karena beliau ayolah lapai anak ambo itu ceritanya tadi. Karena besok jam 9 pagi ambo ceramah di Pasaman Barat lewat Simpang Ampe. Kebetulan Pondok Pesantren Al-Maki mengundang ambo dan PT Travel Umairah Wisata untuk mengaji tausiah alal bil alal juo bersama dengan jamaah tabligh akbar dan santri-santri. Itu besok. Jadi mungkin ibu bapak kamari alhamdulillah, walaupun hujan itu nak urusan awak tu pak. Itu urusan Allah. Yang penting kini ko acara awak tarwih. Kan yo na. Kami lah sampai lo ka baluang barong barantai ke tadi ko. Tibo di sinan macet. Karena awak takalo ana supere kan mudo ko. Jadi nyotu luwih nak do macaliak simpang ke dah. Tibo di sinan. Ndak. Awak takalo lo. Ambo kan kalau indak jago tu kat takalo je. Jadi lapis sinan kiro batang kayu rabah. Masuk lo ke dalam dulu baputar lo balik makolo balik. Di jalan di Sikoko lah tambah rabah lo batang kayu masuk ke dalam. Jadi banyak alangan, tapi itu nak menjadi alasan indak datang. Yang penting kita lah berkumpul bersama-sama di Sikoh. Tolong jodoa babaliak kami indak luar dua ndaknya halangan, lancar takapucuak dilancaran, dan seluruh acara pun diredoi Allah subhanahu wa ta'ala. Aikulah kajian mo dulu ibu bapak. Mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin. Mudah-mudahan takahku kita berkumpul di dunia
nanti di akhirat. Mudah-mudahan serombongan dengan kita para aulia Allah dan serombongan kita dengan Nabi Muhammad masuk ke dalam surga. Amin. Allahumma amin. Sekian dulu, mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.